Республикӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗнче паян иртнӗ ҫур ҫулхи ӗҫе пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ ведомство пӗлтӗр ҫулла кӑна йӗркеленнӗ, анчах та ҫав кӗске вӑхӑтрах нумай тума ӗлкӗрнӗ. Министерство йышӗнче 185 массӑллӑ информаци хатӗрӗ тата интернет-ушкӑнсем. Информаци политикин министерстви умӗнчи тӗп тӗллевсенчен пӗри – республикӑра информаци балансне шайлаштарса тӑрасси. Ҫакӑ вӑл пирӗн тӑрӑхра пулса иртекен мӗн пур пулӑма пур енлӗ тата пурин шухӑш-кӑмӑлне шута илсе ҫутатмалла тенине пӗлтерет. Ку вӑл паянхи куншӑн питӗ ҫивӗч ыйту. Мӗншӗн тесен халӑх ӑс-тӑнне пӑтраштаракан хыпар-хӑнара катертме хальхи вӑхӑтра питӗ кӑткӑс, терӗ Валентина Андреева министр. Вӑл нумай пулмасть хӑй журналист пулса ӗҫленӗскер, ӗҫтешӗсене йӗркелӳ тапхӑрӗнче пулӑшу кӳнӗшӗн ӑшпиллӗн тав турӗ. Шӗкӗр Турра, медиа-уҫлӑхра тухӑҫлӑ тӑрӑшмашкӑн халӗ пурне те туса ҫитернӗ, палӑртрӗ министр ҫумӗ Алексей Новиков. Информаци уйӗнчи чи ҫамрӑк, ҫав вӑхӑтрах пысӑк хастарлӑхпа ӗҫлекен ушкӑнсенчен пӗри Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ. Вӑл республика пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш вӗрсе кӗртрӗ. Ҫакна паллах асӑрхамасӑр тӑмашкӑн май ҫук. Умри тӗллевсем капашсӑр, терӗ пирӗн пуҫлӑх Маргарита Гартфельдер. Калӑпӑр хула ҫыннисем валли ятарласа уҫнӑ тӑван радиона хута ярассиех тата мӗне тӑрать. Апла ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле. Ӗҫлеме вара журналистсем пӗлеҫҫӗ. Ахальтен мар паян информаци политикипе культура министерствисен сумлӑ наградисене тивӗҫекенсем йышлӑ пулчӗҫ. Ҫав шутра пирӗн ӗҫтешсем те. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.